Katukad ti Basol. Tinapalabas, intuloy da adilin ken Joy, tinagiwaras iti surat kontra droga. Ket tinulungan mo't ida da boy, arson, dagimay ken dinggas. Ngem na amwanday tani Astor, ket kayat na adusaan ni boy. Ngem inkanawa da dinggas ken dagimay. Kastaunay ti pungtot ni Astor ken ni dinggas, ket nagpaputok. Iti dayta mutlakan ito. Nakuna ni dinggas kada dagimay ken boy nga umadayo dalangen. Tapno saan amadangran ida ni Astor. Saan ngay manugot ni dagimay iti dayta anasao ni dinggas. Itagagayem. Denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Mapan kayo iti adayo a lugar. Tapno saan na kayo masapulan ni amo. Saan dinggas? Madiak nga rood. Madiak. Napudot la ti ulo ni amo. Ngaminton bigat. Lumami iston. Ay. Nakasaganak alumaban, tatang. Ay naboy, anak ko. Karakarungag na nagakit kasta nga imbagam. Tumulong ak kini tatang amang salaknib ken ka, nanang. Boy, anak ko. Ay, ano kasta? Dublyan tayo ti aganad. Anak ko. Nanang. Inarakop, nak. Wananang. Di ka agdanag. Ikarik asalakniban kayo. Jak itulok adangran na kayo ni amo. Kunaklakit din no adda na paltugan. Siyak, tipunteriya ni amo. Ay nadinggas, naimbagta saan ka na tamaan. Saan, nanagno? Di na maitured nga ramidan dayta kanyak. No patayan nak, awanan titalkan na. Ay, dinggas. Nanagno, nasaysaya at no pumanaw kayon ditoy. Ha? Umadayo kayo pa lang iti pamilyam. Ha? Ay ngam, sa di no ti papanan mi. Kanapay nga umadayo kami. Tapno saan kayo amairaman. Ngam, kasanon ti balay mi. Tibiyag yo ti kaskanan, nanagno. Apay ngamen. Marik na ka bumarbaran ti sitwasyon. Kanadangura ni amo kanyak. Isu nga mangan wadan turiribo ka mapasamak. Katjak kayat nga uray da kayo kat mairaman. Anya. Iti kabitan na tiyempo. Nasken nga umadayo kayon, nana. Ngam, sa dino ti papanan mi, baro. Wan, tata Amancio. Ligaya. Amangano iti may sangal daw kat bangkayak ton. Itulok mo ka di akasta, dinggas. Di mo ka di ilisi ti bagim. Itulok mo ka day? Apatayin na ka ni Astor? Sana naskan kanyak tibiyag ko, tata. No di ka tibiyag da boy kan dagimay. Kan da kayo amin. Di tay itulok anilagtan Astor ti agari. Sipod pa'y. Nagpaayak at tao ni Amo Astor. Kat no saan kami asumurot iti kayat na, paltugan na kami. Kasta ti aramid na. Isu nga awan nagbayag at tao na, taawan konsensya na. Dinggas. Araramidan mi amin na pagayatan na. Kat sumurusuro taklatan. Ngamidadan ni dagimay iti biyag ko, ininot analawlawagan ti panunot ko.
Isu dagiti tao na nga impapatay na kanyak. Jak ita pinatay. Pinaglibas ko ida. Kat pinagkarik ida. Asaandan nga umadak dito'y nagtipunan. Naimbag man, tadi mo ida pinatay. Saan, tata? Uray da ka sa katao. Jak may tured ti pumatay. Dinggas, saan ka di anabayag ka at tao ni Astor? Wan, ligaya. Sika ka di, ti may sa idian ang kamat kanyak. Idi rin amusnak ni Astor. Rinamusnak idi ni Astor. Manun atawan tinapalamas. Rinamas nakaidi ni amo? Aguray ka. At damalagip ko idi apagtang. Wan. Kabarbaro kami pailang kinaangkwan apasurot ni amo. Kat dito'y runruno. Tinakapasamakan day di apagtang. Niligaya, dayjay arinamas ni Astor. Agin nagaw iditisip ngat kan lawag. Kadyak may lasin ti babae. Niligaya, dayjay, Dinggas. Nagbunga day di apan nakaramus ko. Kat iso ni Franco. Aniya. Ni Boy. Wen, Dinggas. Ni Boy. Nukasta. Ni amo Astor ti ama ni Boy. Wen, saan aday ni Francis? Nukasta. Ligaya. Pakawanan nak. Pakawanan nak. Tamay sak idi anang tanggal kan ka. Tapno agbaligi ni amo itigandat na. Pakawanan nak kuma. Ligaya. Wen, napakawan ka, Dinggas. Gaputan na sayaat ka ni Franco. Insalakan mo tibiyag na itiday di apo. Impatag mo, kasanak. Ligaya. Dakkel ayaman miken ka. Tainsalakan mo ni Franco. Ket perinutik taram sipud ubeng. Kasapulan na ka ni Franco, Dinggas. Isuad di mo kumaibantay tibiyag mo ken ni Astor. Ligaya. Aging ga kadit panungpalan nga agserbi ka ni Astor, Dinggas. Agtitinulong kayo. Tapno agsardengan ti kinadakas ni Astor. Ket nasken amaikan iti hustisya. Tinapasamak kada kayaw. Ligaya. Wan. Dahil tatingapunan no apay ngayong mayak diti balayo, Tata Amancio. Tapno amadag, no anya ti rumbang nga ramidag. Ngamin, mabutengak nga amangan no anya ti mapasamak kadadagimay kan Boy. No mangiwayat ak iti kontra kini amo. Saan lang nga isuda ti mairaman? Agraman dagiti daduma pa'y akakaduwami iti plantasyon. Makitinulungakan ka, Dinggas. Ayan ni Dinggas, dagimay.
Ay, kuha mo. Diyak nga nasiputan nga rimuar. Amang ano na panan ije plantasyon. Kat ni Boy, Nagsapamat nga rimuar, amo. Tada ka no deliberan na. anya? Ay, kaya't mo kape, amo. Enak mang templa. O sige. Kinisagana yung matenter mo, sar. Tagar mo, sara. Sakbay ang mapanak iji plantasyon. Uwan, amo. Anya ti masatol yung kanya. Kasapuran ka no, ang makasaritan na kaniapong ko. Sakbaya matay, padre. Sa Dino Barangay. Ijay barangay Marapait, padre. Sige. Mapantay nga rod. Wan, padre. Kalpasan ang makasarita ta ni Padre, intanto ang kararag dita simbaan. Adda nga ta ita ni Padre? Naawan ita. Oh, dagsublitan to inton bikat. Joy, kita mo. Ni Padre day jaya. Huwag nagpaiso. Sige, padre. Umunag ka na iti kotse. Sige. Ayos! Intayon! Hala, umunag ka yan. Darasin niya. Adeline, kasla tikot Jenny. Kasla day jay, tinangkamat kada kami kan ni Boy. Anya? Oh, napana? Adeline, kalaban ni Boy ti akin kotse ti day jay. Anya? Apay ang naglugan ni Padre Ijay. Joy. Dakas dagi jay at tao, Adeline. Wan, sa anak lakit di ngagbidot. Iso day jay ti kotse anang kamat kada kami kan ni Boy. Amang ano kapadpada na laeng. Amang ano kakulkulor na laeng day jay akotse. Sapay ko matakasta. Ngam, Adeline, isuda dagi jay. Anya tiga po na si Murot ni Padre kadakwada. Katdakas dagi jay at tao. Amo ka din ni Padre adakas dagi jay at tao? Diyak mo. Umaykan, intag kararagan. Ikararag ta asapay la kumatawan ti dakas sa mapasamak ka ni Padre. Agsublitan to yung bigat. Bareng madanon ta ni Padre. Sa bali na ito yun. Diyos ko. Nuwan yaman ti plano dagiti at tao. Si Kanti makamukan niya. Pasensya kan, padre Mateo. Nagtungtungpal kami lang iti bilin. Anya abilin. Bilin ni Big Lord. Sino day ta, Big Lord? Sanan alas ka na maamuam, padre. Anya ti aramidan nyo kanyak. Maamuam tumad lang, padre. Iso nga itapay lang. Rugyamon, tiyag kararag. Adeline, pampanunutak pa ilaang ni Padre. Anya? Kas lang amin maisagmak ni Padre iti panagriknak. Ngamin, dayjay tay kotse anang kamat kada kami kan ni Boy. Wan, iso dayjay. Kat, jay lalaki anang ilukat itiri daw ti kotse. Malagip mo? Ay, jak malagip. Di ka man agdanda nag-akasta. Saan dangan anuan ni Padre? Tapadi day jay. Sapay ko matakasta. Kalasam ti magna, padre. Doon mo matan. Nagbuntog kami na magna. Di mo gamdan ti tumaray, Padre. Nakapaturong ti paltukukan ka. Sige. Sumurutak kada kayo. Naka-deliver tamanon, boy. Juan, Arson. Manayunan manon, ti iduldulin ko akwarta. Nasayat no kasta. Sika, boy.
Adu kadimot ti urnong mo. Wan. Adun, Mayat no kasta. kasano? Itulod ka ni Jay kalapaw mo? Saan pa'y? Diyak pa'y kayat ti agawid. O sige. Sarong karanta nga rod da, Joy. Sige, ije nga rod ti papananta. At na ita, Padre. Nakarakit ka. Kasano, Jonas? Tira? Sige akong. Muna akong. Ay. Isa pa ka! Nasakit ka di, Padre. Amom ka di, no apay anak karakad ka ita ditoy. No maminsan ngamin, tanagam ti panagsersermon mo ijay simbahan. Naglaing ka ngamin nagpasagid, Padre. Iso nga ita, kastoy ti maganap mo. Ay pangagsinay kalatan. Sige, agsao ka, Padre. Agsao ka! Daytoy pa! Mano nga tati itangdan ni Big Lord kada tayo, ako. Dakalagatan, Jonas. Mayat no kasta. Kasano nga roditan, Jonas? Panawan tayo dito, ti Pati? Kat intay ayaban ni Big Lord? Saan nga may dito ni Big Lord? Ngam ibaon mo ni Musang ang mangipakaam mo ka ni Big Lord anak kang magtayon ni Padre Mateo. Kat parparigatan tayo itan. Ni Musang, ibaon mo. Taan mo na tiyag drive. Sige, Jonas. Ala, aramatan na ti kutse tap no mabibi. Itay pa yung orayan ka. Ngam ita ka lang ngay, May. Oh, apay akas la masuron ka. Ay na, itay pa'y ngamin ang madandanagan ni Joy, boy. Tapay. Boy, ni Padre, naglugan iti asol a kutse. Kasla tay kutse dayjay anang kamat idi kadata. Anya? No dayjay tay kutse anang kamat idi kadata. Apay ang naglugan ijay ni Padre. Idin to tadakas dagijay at tao. Ha? Anya ti kasapulan da ka ni Padre. Tainlugan da. Buhay sa balit agparparik na kanyak. Kasla, tsaka mo. Madandanagan ka talaga. Amangan no pudno ada Jonas tinangilugan ka ni Padre. Ngamin, kuna ni Joy nga asol ti kotse. Kat asol ti kotse nga aramatan da Jonas. Di tayo amo ti rason. No apay asimurot ni Padre kada Jonas. No isoda man dagijay. No pay kasta. Nasaysayatan ti agsigurado. Boy, Mapantay jay turod. Iti ayuyang tayo idi. ha? Impanda nga tayo jay ti Padre. Agsigurado talahin. No awan day jay turod. Sapulen ta ida. Nagbalik na Jonas ng kamay kini Padre Mateo. Kat parparigatan da kanuitan. Agbutang matsiguron da jaya padi. Tanangan na matngatan ti panagsirsermon na. Wano saan pumanawan dito'y ili. Maragsakan ako unay, iti impadamag kaniyak ni Musang. Arson, agpaliiw tapay nga umunay. Boy, awan dito'y tay kotse da Jonas. Huwag nga ron. Aglayon tayo iti kalapaw. Boy, kitaang. Da Jonas dagijay. At dada itiruar ti kalapaw. Agiinom dan samot. Medyo adayuda iti kalapaw. Umay ka. Manglikaw ta. Uwan, boy. Magnata iti bangil. Tapno saan data makita. Darasan. Uwan, boy. Arson, magsipot ka.
Wan, nakatalikod da. Aginayat ta sumrek iti kalabaw. Intan. Wan boy, Padre! nakarakad ni Padre. Agbaligi nga tadaboy ken Arson, amang rukat ken ni Padre Mateo. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.